Salam alaikum, marhaba bikoum في IT Experiences l'épisode 15. Je sais que تعطلت عليكم بزاف. هذه مسألة اللي عارفها وتنعترف بها كنت عطلت بزاف pour publier هذا الكور. ولكن sincèrement دزت من une période كما قلت في la dernière hors série دزت من une période un peu serrée بزاف في la préparation ديال bridge value les nouveaux modules de formation etc. وحتى هذا الكور هذا بنفسه ديال زين 2 بغا دو لا بريباراسيون، يعني ما بغاش انني نجي وندير ان كور ولا ان توتوريال ديال 5 مينوت 10 مينوت 15 مينوت. انا هذاك الشيء ما تنعرفش نديرو. دونك جي بريباري ان كور كي سبيسيفيك باش نعرفوا شنو هما لي فوندمون ديال لو فريمورك زند 2 او لا زند فريمورك 2. دونك باش ما نتعطلوش بزاف في الانتروداكسيون اون ايساي دونتامي دونك لو بروميير با. قبل ما نهضروا على زين 2 تكنيكمون او لا ميم تيوريكمون نعرفوا شنو هما لي بري روكي ستريكت اللي خصهم يكونوا. الوغ قلت ستريكت باسكو خصكم تعرفوا شنو هما لي بري روكي اللي خص يكونوا عندكم ضروري ومؤكد وما نحتاجوش نهضروا في هذه المساله هذه. وسيل فو بلاي بين قوسين حاولوا تيفيتيو دوك لي بوتي توتوريال sur YouTube اللي تيوريو دي تكنيك مثلا ديال لي روكيت او لا ديال لو كرود او لا لانستا، داكشي اللي هو صغير مزيان نخدم به. ولكن سيل فو بلاي حاولوا تركزوا في لي فوندمون دو باز. حاولوا تركزوا في لي فوندمون دو باز. هذوك الناس اللي تيديروا دوك لي توتوريال ديال 10 مينوت، واش 10 مينوت ممكن تقرا فيها زين فريمورك؟ واش ممكن تعلم فيها لي باز وتكون شي حاجه اللي هي سوليد؟ راه يستحيل. هذوك الناس سي دي بيرسون كي ميتريز بارفيتمون بيان ودايرين دي فيديو جوست بوغ افوار اون ايدي. ولكن حاولوا تركزوا على لي باز. حتى نحيد الثغرات ديالي كامله، نحيد المشاكل اللي عندي بعدا انايا كوم لاكون عاد نمشي نقلب على انني نخدم في زين 2. راه هادشي علاش تعطلت بهذا لو كور هذا سانسيرمون. شكون هو لو بوبليك افيك كي غادي نتعامل في هذا لو كور؟ الوغ حاولت انني نديرو بين وبين اون فا فوا بوركوا علاش غنديرو او ميليو. يعني بالنسبه للناس كي فول ديكوفرير وبالنسبه للناس كي ميتريز لا تكنولوجي بي اش بي كي زون ديجا ترافايي بواحد لو فريمورك تيل كو سيمفوني ولا اوتر جو سي با. تري بيان. الوغ شنو هما لي بريروكي ستريكت اللي خصهم يكونوا عندنا؟ برومييرمون لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. ما تجيش تقول لي راه غنخدم فريمورك زند وانت تو ميتريز با لورينتي اوبجي. با لا بين كلاش نهضروا في هذا السوجي هذا. اساي انك تبازا يا اما رجع لا فيديو ديالي يا اما لا فيديو ديالي هما سي لي باز. يعني خصك شنو اللي خص يكون عندك في لورينتي اوبجي. par la suite essayer de découvrir autre chose. قلب ولا tu me contactes sur la page Facebook, انا je vais essayer de t'orienter vers des cours. Maîtrise du pattern MVC. Sincèrement sincèrement le pattern MVC actuellement هو PHP هو tous les langages du développement web. هو le pattern MVC ou le patron MVC. هاد la méthode de travail ou de développement structuré راها ضروريه تكون عندكم. دونك ركزوا في هاد لو ام في سي هذا. حنا غنعطيو ديجا واحد لي زيكسبليكاسيون مي جو سي كو سي با سوفيزون. وانا جو بروجيت ان شاء الله مور هادي ديال زين غندير واحد لو كور سبيسيفيك لام في سي. سي كوا ام في سي كومون ديفلوبي اون ستركتور ام في سي. لان بون ابار الناس اللي جاو داروا عندي لا فورماسيون بيان سور راه اون ايسيي دو فوار peut-être في شي 2 séances complètes de 6 heures comment développer un framework MVC. يعني انا نصاوب دو l'MVC moi-même. Alors, la maîtrise du langage PHP 5. Daroria. Khasni maîtriser PHP 5. Donc, au moins, j'ai déjà travaillé avec ça, mais je suis d'une manière procédurale, ou en orienté objet. Donc, maîtrise du langage PHP 5 plus programmation orientée objet, ils font la même chose. Benisbeliana, c'est la même chose. Maîtriser les méthodes de développement des applications réparties, c'est-à-dire les méthodes, la méthode de développement intelligente et propre dans une application خاصها تكون عندي. الا كنت من البروسيدورال c'est-à-dire داك الكوداج ديال لين بار لين داكشي ديال باسكال من تما غادي ننقز وغادي نمشي للفريمورك زين وغنقول غادي نبريباري فريمورك زين وغنخدمو. نو عطي راسك الوقت، عطي راسك فرصه انك تميتريزي سكيا اونتر لي دو. c'est-à-dire maîtriser l'orienté objet, maîtriser PHP 5, نخدم شويه l'MVC, c'est quoi l'MVC etc.
نخدم شويه quelques applications réparties, c'est-à-dire تنعرف نفرق ما بين la vue, نفرق ما بين la partie métier ونفرق ما بين la partie donnée وندير une combinaison entre les trois couches مزيان. عاد ديك سندوز فريمورك زين. Ok, framework Zend, c'est parmi les autres frameworks existants, deux qui sont forts sur le marché, Zend avec la deuxième version d'Hello, plus Symfony, je pense que ça offre la version 2. Actuellement, je ne l'utilise pas sincèrement. J'ai la première version à l'époque, mais actuellement, je ne l'utilise pas. Qu'est-ce que c'est qu'un framework? Alors déjà, je n'ai un framework. Mais un framework, il y a des gens qui c'est quoi un framework, qui ne maîtrisent pas réellement la notion d'un framework. Avant tout, un champ de travail précis, basé sur sa propre documentation. C'est-à-dire, l'outil de travail, un ensemble de répertoires, un ensemble d'API, مجموعين في un seul programme, ensemble, تنحطوه في le serveur, ou une méthode de travail. C'est pour ça que سمينا basé sur sa propre documentation. عنده la documentation ديالو, c'est-à-dire elle est documentée. ما يمكنش نمشي ندوكيمونطا في notre technologie ou d'autres méthodes de travail ونقول يصلحوا لي في Zend. Non. Zend عنده ses propres méthodes, ses propres librairies, ses propres API, etc. Donc خصني نركز فيهم نعرفهم شنو هما باش نقدر نخدم مثلا بزند. Alors كاع لي فريمورك عندهم le même principe pardon. كلهم عندهم le même principe, عندهم une documentation spécifique la technologie ديالهم. Ensemble de librairies qui intègrent des API ou des fonctionnalités avancées. هادشي اللي قلت دابا نيت. هو واحد لونسومبل ديال لي ليبراري مجموعين في واحد لو فريمورك تيتسمى فريمورك, c'est-à-dire واحد لو cadre de travail fait des librairies spécifiques qui me facilitent un certain traitement. Donc les traitements qui sont avancés تيسهلهم ليا هاد لو فريمورك هذا. Un environnement spécifique à une technologie. Ça veut dire quoi? Un environnement spécifique à une technologie. C'est-à-dire un framework ما يمكنش يكون فيه جوج ديال لي تكنولوجي à la fois. يا إما تلقى une technologie dominante اللي هي le PHP مثلا intégrant d'autres technologies sous-technologies اللي هما par exemple des technologies qui sont côté client. ou la deux technologies côté serveur, c'est impossible. Mais même si un framework qui intègre PHP, qui intègre en même temps Java 2.2 sur un même et seul serveur. Modulable et paramétrable, c'est-à-dire un framework qui peut intégrer des modules, faire des paramètres, les paramètres, les modules, sans pour autant toucher aux autres modules existants, les autres paramètres existants. C'est-à-dire ce qu'on flexible, tout simplement. Mais il ne m'écoute حاجه مرتبطه بحاجه حاجه مرتبطه بحاجه وفينالمون une fois نقيس un module le reste ça plante. Non. Donc هذيك la dépendance ça ما تكونش. C'est qu'on dit des modules qui sont indépendants. هذا هو le framework. Facilité d'obtention de résultats complexes une fois la technique est assimilée, c'est-à-dire une fois je maîtrise un framework, automatiquement ce qui arrive c'est que ça devient facile la maîtrise du contenu. فتولي عندي العمليه سهله بزاف. ما تنبقاش تنحصل يعني في دوك لي بوتيت دوك لي فونكسيوناليتي كي سون افونسي, ما باقيش نقلب على كيفاش ندير لهادي كيفاش ندير لهادي كيفاش ندير لهادي. دونك اوتوماتيكمون عندي دي ميثود qui font واحد لو تريتمون سبيسيفيك, يا اما كونيكسيون على باز دو دوني, اكزيكيوشن دو ريكيت, appel Ajax, etc. Donc داكشي تيولي عندي à l'intérieur du framework et chaque fonctionnalité a sa propre librairie. Voilà. Donc, هذا هو le framework brièvement باش تفهموا في هاد les 5 points. Et là, si on maîtrise هاد les 5 points, غنفهموا شنو هو réellement un framework. Pourquoi Zend framework? Alors, on a بزاف ديال les frameworks, il y en a pas mal qui font ça. ولكن عندنا Zend framework اللي هو dominant sur le marché d'emploi, اللي مطلوب ou qui est certifiant, c'est-à-dire نقدر نبريباري واحد certificat في Zend framework. Alors pourquoi? J'ai résumé ça dans 6 points. C'est quoi l'enjeu? Zend est une librairie PHP 5 qui permet de valider un ensemble de traitements complexes en passant par des fonctions spécifiques. PHP 5 راه بحر كبير بزاف واسع. Alors بلاص انا ما نبقى تنونشيني ما بين des fonctions PHP 5, Zend تعطيني la solution directe. Voilà, عندك une solution. Par exemple, la redirection vers une page en envoyant des paramètres spécifiques sans pour autant compliquer la chose. Et هو تعطيك واحد de traitement qui est très simple pour exécuter واحد
la fonction. ولكن ما تقولش très simple ça veut dire انا راه نقدر نمشي نخدم به. Non. La maîtrise du principe ou des principes de base ديالو راهم بازين على la compréhension ديال MVC, basés à la compréhension des applications réparties et qui sont basés à la maîtrise de l'orienté objet, bien sûr. Intégration préalable du pattern MVC qui ne nécessite aucune intervention de la part du développeur. حنا غادي نشوفوا في واحد لو كور ان شاء الله وغالبا غيكون هو لو كور 16 l'épisode 16 sûrement غتكون هي l'épisode 16 parce que انا بالنسبه لي هذا الMVC il est urgent وراه عندنا un séminaire de formation ديال l'ingénierie web qui est spécialisé في هذا الشيء. يعني الا بغيتو تحضروا راه سي سور غابا vous faites votre inscription مرحبا بكم. Sinon, on va le cours qui explique un peu, qui donne bien sûr des notions de base. Même que je n'ai pas la vidéo, même que je n'ai pas la vidéo, c'est impossible. J'ai 6 heures de la vidéo, donc ça grand maximum. Je vais essayer de faire le maximum. C'est quoi l'MVC? Donc, il intègre l'MVC. Je parle bien sûr des LSN. Tu intègres l'MVC, je développer la structure de l'MVC BD. Il fait tout ce qui est paramétrage, etc. C'est quoi? ومنين غادي نشوفوا لو كور غادي تشوفوا بلا سي pénible de développer une plateforme MVC de A à Z يعني manuellement. Une visibilité très pratique sur l'ensemble des modules projet. Ça veut dire un projet عندي fait des modules. Un module qui gère les utilisateurs, un module qui gère les articles, un module qui gère l'administrateur, un module qui gère je ne sais pas quoi. عندي بزاف ديال les modules qui font beaucoup de traitements. Alors هو الراسو عطيني une visibilité et à chaque module je peux le maîtriser بوحدو. Je peux le maîtriser à part entière sans me casser la tête. يعني بلاص ما نلقى حاجه داخله في حاجه ولي دوسي مخربقين وداك الشيء مرون. La première base هي les applications réparties ملي تنتعلم ليهم تنولي تنعرف نورغانيزي خدمتي. Deuxième niveau maîtrise ديال le MVC. Troisième niveau نخدم بان فريمورك. Alors pour moi le framework هنايا هو هو زين pour l'instant اللي غادي نشوفو عيعطيني une facilité pour maîtriser les modules projet ديالي. كاع les modules bien sûr utilisés. Très bien. ولا بغيتو تشوفوا le modèle ديال les applications réparties رجعوا le framework PHP 5. Alors le cours que j'avais appelé framework PHP 5 باش نقربكم la notion de la répartition des données في un framework. رجعوا ليه راه غادي ينفعكم بزاف. Il est très intéressant. Je me rappelle pas c'est quel épisode بالضبط mais ça peut vous aider. رجعوا لها le blog ou la page Facebook راه غادي تلقاوها sûrement. En tout cas في la chaîne YouTube. Alors manipulation de la base de données est pratique et ne nécessite aucune intégration de modèle par le développeur. C'est-à-dire ما غنحتاجوش نانتيغريو le modèle. هنا فين يوقع لينا دابا مشكل باش نفهموا c'est quoi le modèle, ça sert à quoi, شنو خدمته, ainsi de suite. حنا غادي نشرحوا شنو هو الموديل par la suite في هاد لو ديابونيت. ولكن اللي بغيتكم تفهموا انكم vous n'êtes plus obligé de vous casser la tête باش انكم تصاوبوا des pages spéciales pour le traitement de la base de données ديالكم. Zend vous offre un traitement direct grâce à une certaine librairie ou une certaine classe spécifique les modèles. C'est-à-dire هي اللي غادي تعطيكم دوك les interactions مع la base de données ولا مع la table ديالك grâce aux requêtes SQL اللي هي déjà intégrée عندها. Donc حنا تنوليو تنتعاملوا مع une algorithmique spécifique لزند باش نديروا هذوك les traitements avec la base de données. Alors, grande utilisation dans le secteur des IT, sincèrement. Les sociétés qui utilisent PHP n'utilisent plus PHP d'une manière classique. On se base, elle a des frameworks. Mais elle a des CMS, elle a des frameworks. Et je parle bien de Zend. Zend principalement. Les gens qui sont recrutés pour développer en Zend, on leur demande un certificat. Ou vous êtes certifié Zend. Ou vous avez un minimum, ce qu'on appelle la seniorité. C'est-à-dire, est-ce que vous êtes senior? Le développement Zend. Confirmé dans des sociétés. Ou là, vous êtes confirmé. C'est-à-dire sur des projets, je ne sais pas, freelance ou la autre. Et on a des examens que je vais organiser, des tests pour délivrer des certifs. Des certifs Bridge Value qui sont validés. La boîte World Cup Concept, c'est-à-dire la société
ou le concept spécialisé en ingénierie IT, Bridge Value comme cabinet de formation. Radin organiser des qui ne sont pas chers, bon, des trucs juste pour le local, etc. Radin dire des examens, les bras, j'y 12 l'examen, le test, et c'est sincèrement, il n'y a pas de certif. Lama ici ne réussit pas l'examen dialogue. Donc vous allez passer un examen, d'autres technologies. Alors si on valide en tant qu'équipe d'ingénieurs que vous avez la compétence requise, que vous vous êtes confirmé, marhaba, on attaque le certif que vous êtes confirmé en développement Zend, et ça va vous aider باش انكم تكملوا في la carrière ديالكم او لا autre. Donc يكون بزاف ديال les examens modules. Très bien. Alors, permet d'être certifié ingénieur PHP. Voilà. Il a un Zend Framework comme outil de travail. Vous le maîtrisez, ou avec le certif Diallo, automatiquement, vous êtes certifié ingénieur PHP. Concrètement, c'est le seul certificat reconnu. ما كاينش certificat آخر اللي يعطيك la capacité انك تكون ingénieur PHP à part le certif هذا اللي هو ديال Zend Framework. Alors, بالنسبة لسنسيو ديال Symfony ديال l'agence Sensio, c'est un très bon framework. Je l'avais utilisé. La première version de Hello, j'ai jeté un petit coup d'œil à la deuxième version. Il est pas mal. مزيان. ممكن تخدموا بيه وممكن تمشيو بيه بعيد. Sympa. ولكن il n'est pas certifiant. وعندهم un certif ديالهم mais qui n'est pas reconnu. والله العظيم زعما نقولها لكم comme ça باش ما تطيحوش في le piège. Ça va vous aider. غتعطيكم واحد la visibilité ولكن Zend il est fort. Ça veut dire qu'il est solide sur le marché d'emploi. Donc, ركزوا Zend à grand maximum. وزيدوا Symfony par la suite comme outil. Juste reconnaître comme un atout sur le marché d'emploi. Très bien. Alors, la structure de Zend, ce qu'on appelle le skeleton. Le skeleton d'Yalo, c'est la squelette ديال Zend. عنده واحدة structure spécifique. اللي غنفهموها بهاد لو بوتي ديابو وغادي نحاولوا نبسطوها بزاف ونحاول تنساو بهاد الديابو باش تشوفوا دون مانيير جينيرال لا ستركتور. ما لقيتش اون مانيير بلو سامبليفي على هادي. دونك ركزوا معايا واحد شويه وعطيوني خاطركم واحد شويه فهادشي كاع اللي غنديرو الا بغيتو تكون عندكم اون بون نوسيون ديال Zend. Parce que par la suite, Inch'Allah, il est comme le 9 Zend, غنكملوا les requêtes ou les traitements très avancés. Ça veut dire les autres épisodes غيكونوا beaucoup plus avancés. يعني هذه هي la base de la base de la base de la base de la base. Ce qu'il faut comprendre. Alors شنو عندي في Zend Framework Project. وسمحوا لي مرات تغلط لي شي كلمه في فمي ولا je la prononce pas bien parce que انا دابا في le bureau Bridge Value. J'ai passé une journée fatigante, mais Britain publié grand maximum la vidéo. Je ne sais pas, vous allez la voir. Je vais la publier aujourd'hui, un dimanche 16 novembre. Ou là, vous allez la voir demain, le lundi. Je ne sais pas. Voilà, c'est dimanche et c'est 19h du soir. Donc je suis très fatigué. غادي نحاول ندير le grand maximum باش نقدر نوصل لكم هذا le contenu هذا ونحاول نبوبليه يا اما اليوم يا اما demain. De toute façon vous allez le trouver grand maximum demain matin. Alors Zend Framework Project اللي هو le skeleton. Alors là سمعتوا le skeleton عرفوا سي كل واحد كيفاش ينطقوه skeleton كل واحد كيفاش ينطقو c'est la squelette ديال un projet framework projet Zend Framework كما كان. غادي تلقاو عنده هذا ستركتور ليا قدامكم ولكن غنشرح لكم شناهي. هذه سي با اون اربوريسونس كما نتوما فاهمينها. ماشي فوندور في وسط منه كونفيغ في وسط منه ليبري في وسط منه موديول. نو هادو سي لي ديبوندانس pour vous expliquer. C'est les dépendances. Vendor c'est le dossier principal ou le répertoire essentiel et nécessaire le fonctionnement ديال Zend Framework. علاش فيه la librairie et la bibliothèque principale ديال les API ديال Zend. يعني كاع les fonctionnalités ديال Zend كاينين في هاد فوندور. عندنا également
فيه des éléments ديال l'autoload. On va voir c'est quoi l'autoload. C'est-à-dire, il va charger les dépendances entre les classes et les méthodes, etc. et toute la librairie. Il crée les dépendances diallo à l'intérieur. Ça veut dire que la configuration nécessite de pointer là le dossier vendor. Parce que il va dispatcher par la suite l'ensemble des fonctionnalités. Donc, on dit une configuration qui dépend du vendor. Très bien. Alors, cette la configuration. شنو تلقاو في وسط منها la config principale ديال الزند فريمورك غادي نلقاو في وسط منها la configuration ديال la librairie. قلنا شنو هما la librairie, c'est les API bien sûr. donc غادي نحاولوا نديروا un référencement du répertoire principal. référencement du répertoire. نقولوا ليه اشنو عندي كوم ليبراري. ها لو ليان فين غتمشي باش تجيب لي ليبراري ديالك اللي هو لي فوندور بيان سور برينسيبال كي شابوت لو فونكسيونمون ديال لابليكاسيون ديالي سو زند فريمورك وغادي يعطيني لو ريفيرونسمون فير لي مودول. اي قلنا لي مودول هما داك لو نوايو لو كور ديال مون ابليكاسيون. فيها تو لي تريتمون répartis en catégories. غتلقى les utilisateurs comme module, user module. غادي تلقى je ne sais pas قلنا les articles comme module, l'admin comme module, forum comme module. donc غتلقى l'ensemble des modules. donc la config elle fait référence la librairie et les modules et bien sûr toujours chapeauté par le vendor. Très bien. alors les librairies, parmi les librairies المهمين ديالي في la structure MVC هي ZenDB table abstract مهمة بزاف. علاش؟ باسكو هي اللي غادي تمثل ليا لو سكون ابل لا ستركتور دي موديل. وحنا بدينا دخلنا في الام في سي دابا. موديل فيو كنترولر. الوغ موديل فيو اي كنترولر منهم هاد الام اللي هو ريفيرونسي في لا ليبراري وغنستعملو زين دي بي تيبل ابستراكت بور ليكزيكسيون دو سيغتين requêtes او لا بور فير لي تريتمون سور لي تابل. بالنسبه للموديول عندنا جوج ديال لي كونفيغوراسيون برينسيبال. بالنسبه لي موديول تلقاو عندنا لي زابليكاسيون او لا لو ريبرتوار ابليكاسيون ولقاو عندنا لو ريبرتوار موديول. هاد موديول هذا بيان سور غادي نعطيه السميه اللي بغيت انايا. هذا سي مون موديول. حنا غادي نشوفوها في لا بارتي براتيك. هذا سي مون موديول. الوغ l'application c'est le module général. Le module général. Il là, si je charge, si vous voulez, je charge la page par défaut ديال Zend, غادي يعطيني systématiquement واحد la page spécifique. هذيك la page spécifique تيشارجيها من l'application. Donc l'application عندي فيها la structure par défaut, la structure par défaut ديال l'application ديالي. Alors à l'intérieur, عندي également la déclaration des modules que je vais utiliser. Et ça se fait également à l'intérieur de la config. C'est-à-dire, je dois déclarer quels sont les modules utilisés. Alors, parmi les modules utilisés, excusez-moi, on dit l'application qui est par défaut déclarée ou on dit les modules que je vais utiliser. Donc, l'application va ce qu'on appelle la vue par défaut. La vue par défaut هي داكشي اللي غيتافيشي ليا par défaut. عندي واحد الهيدر وعندي واحد الكونتنت وعندي واحد الفوتر. دونك هذا غادي يبان ليا اوتوماتيكمون كي شارجي par l'application. باش الا ما كانش عندي لي موديول ديكلاري او مو عندي هاد لابليكاسيون تتخلي داك سكيلتون واقف. تتخلي عنده واحد لو كور واحد لا فيزيبيليتي. دونك هادي il est par défaut. Alors بالنسبه لي موديول que je déclare automatiquement فيهم ثلاثه ديال لي ستركتور ثلاثه ديال لي سو ريبرتوار مهمين. config اللي هو le répertoire qui va configurer ou la classe qui va configurer le module ديالي عنده un certain paramétrage spécifique. وعندي également عندي également la source عندها هي également des sous-répertoires par la suite. شكون غيكون فيها le controller. donc les contrôleurs عندي في هاد لا ستركتور هادي ديال الام في سي. دونك عندي هنايا فين عندي لا ديكلاراسيون ديال لي كونترولور لو دوسيي سورس اللي تيكون في وسط لو موديول. الوغ بالنسبه للفيو لي فيو ايغالمون اللي هما لا بارتي
MVC, donc la partie V اللي هي الفيو. داكشي كتبت لكم هنايا M وهنا C وهنا V. الفيو تا هو عندي ان سو ريبرتوار ديال الموديول. شنو هما لي فيو que je veux afficher. شنو هما لي فيو c'est-à-dire شنو هو le contenu HTML ou PHTML que je veux afficher. وعندنا هنا واحد لاكوش ديال Bootstrap. في زين 2 عندنا Bootstrap, une librairie qui permet d'afficher avec un certain design, qui permet de faciliter un peu les traitements Ajax, etc. Donc le Bootstrap, la librairie intégrée automatiquement et systématiquement dans la partie des vues. Donc là, c'est un gabarit général de ce qui se passe à l'intérieur de Zend, sans parler de la partie pratique. Là, c'est Zend Framework d'une manière générale, mais le skeleton, il faut l'imaginer de cette manière. Dima le vendeur, c'est le dossier principal. Et à l'intérieur par la suite, les dépendances, la configuration, je configure les modules et je configure la référence vers les librairies. La configuration des modules permet de configurer l'application et les modules que je veux créer, c'est-à-dire je les déclare. Et le module que je vais déclarer par la suite réatteint 3 sous-répertoires. Les au moins la config, source et view. Voilà. Je sais que c'est pas facile, mais il faut faire un petit effort s'il vous plaît, باش تقدروا انكم maîtriser le contenu par la suite. Alors, هذه petites bulles اللي تشوفوا دابا قدامكم, ça permet d'expliquer un peu ce qu'est le MVC sincèrement. La structure de le MVC c'est quoi? Alors, هنايا عندي MVC. Alors la vue qui est هو واحد les éléments d'affichage, ça permet d'afficher le contenu. Alors la vue normalement permet de récupérer des données, récupération de données, mais le modèle, d'accord. Et le contrôleur, le rôle d'ILO, c'est de faire des traitements au niveau de le modèle et de faire une mise à jour de la vue. Donc la récupération des données n'est pas obligatoire la vue, sincèrement. N'est pas obligatoire. Il y a la possibilité, je ne voulais pas la nier, je ne voulais pas complètement. ممكن ان la vue récupérer des données mais le modèle. Donc la suite générale, c'est-à-dire l'enchaînement général le MVC, c'est que si vous voulez l'interaction les trois éléments. C'est que on dit le contrôleur, le contrôleur, parce que son rôle c'est de contrôler l'affichage des vues. Mais si j'y la vue, voilà, tu veux afficher, j'affiche. Non, il y a l'appel du contrôleur tout d'abord, qui va faire un traitement le modèle, c'est-à-dire au niveau de la base de données, il fait la logique métier et bien sûr l'utilisation du pilote MySQL, ça dépend de la base de données que vous voulez utiliser. C'est-à-dire un traitement au niveau de le modèle, il fait la mise à jour de la vue. Donc nous avons toujours besoin du contrôleur باش يقدر يدير ليا داك le traitement على la vue, باش يقدر يعطيني او لي injecter ليا des données ويدير ليا la mise à jour في la vue. La vue c'est tout simplement le contenu HTML qui va s'afficher. Donc انا عندي la maîtrise ديال le contrôleur très très importante. Donc c'est pour ça que je vous dis que la maîtrise ديال le MVC مهمه بزاف باش نقدر نخدم بزند. Donc انا دابا راه تنحاول نسابليفي كوميم, تنحاول نبين شنو هو le MVC en général. Comment ça marche? Donc, on va نكتشفوا par la suite le cours de MVC d'une manière plus spécialisée. Donc, le contrôleur, le corps, sincèrement, de l'application, c'est comme ça, c'est le cœur, c'est le corps de l'application, fait tous les contrôleurs qui vont permettre de faire les traitements à la vue et faire le traitement au niveau des modèles. C'est-à-dire, il va tout simplement récupérer les données, exécuter les requêtes, récupérer les valeurs voulues pour les injecter par la suite la vue que je demande, selon un certain traitement. Voilà. Maintenant, il a fait un traitement, le modèle Qabila, maintenant l'enregistrement n'existe pas, il va faire
une injection, une certaine vue, c'est-à-dire elle va afficher une vue qui va afficher comme quoi l'utilisateur n'existe pas. Ou là, il va faire un traitement spécifique pour voir si la session elle est ouverte. عادي يعطيك la vue. Ouais, يعطيك la vue ديال l'inscription, ou là يعطيك la page que tu demandes. Si elle demande bien sûr l'authentification, comme par exemple la page ديال le compte ديالك. Donc هنا تتبقى question ديال bien sûr des traitements spécifiques اللي غادي نبروغراميوهم في le contrôleur. D'une manière plus précise. D'une manière plus précise, donc fonctionnement des paramètres. Comment ça se passe réellement fait le MVC هذا يعني شنو هي الخدمه هذا c'est un lien ديال une application Zend. Alors تيكون عندي 3 paramètres minimum 3 paramètres minimum. شنو هما هاد 3 paramètres اللي عندي juste après public اللي هو le dossier racine ديال l'application عندي project Zend admin. Donc هاد project Zend admin c'est le root dossier root des vues, c'est-à-dire ها le dossier فين كاينين les vues ديالي. ولكن ce qu'on appelle le conteneur des vues par module. Et ça dépend le module. Par exemple, on a dit Project Zend admin. Donc admin c'est le module اللي غنخدمو عليه. Alors admin, شنو هو admin? C'est le suffixe du contrôleur ou tout simplement le nom ديال le contrôleur. شكون هو le contrôleur qui va faire les traitements à l'admin. شكون هو le contrôleur اللي غيعطيني les injections اللي غيعطيني les traitements à la base de données اللي غيعطيني les vues. Donc هو admin هذا. Donc je le spécifie en deuxième lieu. Donc suffixe du contrôleur, donc classe contrôleur gérant les actions liées au module. Donc تنعطيه شكون هو le contrôleur. Donc vous voyez هنا que le contrôleur il est obligatoire. ضروري ما خصني ندوز من le contrôleur. Par la suite شكون هو هذا. Donc هذا index ما تقولوش هي la page. Donc faites attention. ماشي index.php. Donc index obligatoirement غتكون عندي يا اما index ou un autre nom ولكن ce qu'on appelle une action. هاد l'action هادي c'est une méthode existante, c'est une méthode liée à la vue que nous allons injecter, c'est-à-dire une méthode اللي كاينه في وسط le contrôleur et qui gère tout simplement la page qui va s'appeler index par la suite et qui gère la vue index. Donc on dit l'action index ou la méthode index égale automatiquement une page qui s'appelle index. Donc on a des actions au niveau de le contrôleur. Donc باش ملي تبان لكم واحد لو غير دير بحال هكذا تعرفوا de quoi on parle. On parle du dossier racine fin كاينين les vues. On parle du contrôleur suivi de l'action où يقدر يكون واحد /1/2/3 غيكون هذاك هو l'ID, c'est-à-dire le paramètre ديال les ID qu'on va propager. C'était le dernier diapo. Donc on va essayer de passer à la partie technique pour essayer d'expliquer un peu comment ça se passe au niveau bien sûr technique. أول حاجة غادي ديرو c'est que au niveau ديال WAMP serveur que vous allez utiliser خاص تمشيو اولا n'importe شوفوا نتوما شنو هو le serveur d'application que vous allez utiliser غتمشيو les modules Apache. Alors فوسط les modules Apache غادي تقلبوا على le module ديال rewrite. Excusez-moi. تقلبوا على le module ديال rewrite حنا غنمشيو ليه ديريكتومون اللي هو هذا rewrite module. هاد rewrite module خصو يكون activé obligatoirement sinon on peut pas faire هاد les traitements هادو اللي وريتكم هنايا. Ça veut dire إلا كان on peut jouer بهاد le réel, on peut le modifier. نردوه يعني spécifique لواحد le traitement qu'on veut. Sinon ça peut pas marcher comme ça, c'est-à-dire غادي نبقى عندنا ديما ان بروبليم ما غيافيشيش لينا لي موديول ديالنا ما غيافيشيش لينا لي فيو. دونك خاصنا نقدروا نمانيبيوليو كوم اون فو هاد لي بارامتر هادو. سي بور سا كو جي دي هنايا موديول URL rewrite doit être activé sous Apache. خاصو يكون activé sous Apache obligatoirement. Donc une fois vous l'activez عندنا واحد لي 3 éléments غادي تلقاوهم liés le projet. غادي تلقاو composer setup.exe. هذا غادي juste une petite recherche sur Google composer setup غادي يعطيكم
le site maintenant je vais télécharger rapidement, donc ça va pas prendre de temps. وعندكم composer.far et zftool.far غادي تلقاوهم في un lien comme commentaire pour les télécharger. غادي نحطهم لكم في le serveur. Donc à composer.far et zftool.far, vous allez faire un copier directement sur le serveur ديال le projet. Donc tout simplement wamp. غادي تمشيو لwamp www et vous allez les coller ici. Donc composer.far et zftool.far. هاد composer هو اللي غيكري les dépendances à l'intérieur ديال le projet اللي هو هذا ديال framework Zend اللي كريا ليا les dépendances générales ما بين les librairies et les modules et l'application principale, c'est-à-dire tous les modules internes et les librairies internes. ZFTool va permettre d'installer le skeleton et toute la structure projet. Ok, ouais, bien sûr les outils de travail principaux. Comment les utiliser pour pouvoir installer mon projet? Donc je vais commencer par ouvrir les commandes douces, CMD. Principalement, on va dire, où je vais pointer le dossier serveur racine www. Donc cd c2./wamp/www. Alors une fois dedans, on va commencer par créer la structure du projet. Alors qu'est-ce qu'on va faire? On va faire php. واحد القضيه ما تنساوش انستاليو هذاك لو كومبوزر سيت اب، مهم بزاف قبل ما ندخلوا لهاد لابارتي هادي. انستاليو لو كومبوزر سيت اب باش يعطيكم لي فاريابل دونفيرونمون، باسكو ويندوز خصو ديما يدير ان ليان ما بين لي فاريابل دونفيرونمون بي اش بي باش تقدروا ديروا لي مانيبيولاسيون ديال الكوموند دوس. Alors ce que vous allez faire غادي تمشيو ديروا منين تانستاليو الكومبوزر تقدروا تفيريفيو ديريكتومون هنايا انفيرونمون. غادي نوريكم واحد القضيه باش انا نرتاح. غادي نلونسيو الكومبوزر سيت اب. جو في با لانستالي ولا غنمشي معكم جوست بلي زيتاب. كومبوزر هو هذا. نيكست هنا غيطلب لكم هاد لو لين هذا. Alors هاد لين شنو هو؟ سي تو سامبلومون لو سيت اب ولا لو فيشي دو كوموند ديال بي اش بي باش نقدروا نديروا دي مانيبيولاسيون بي اش بي. دونك هذا نورمالمون ملي تيكونش عندكم ما تيكونش عندكم تتمشيو تهزوه يا اما بروز يا اما غادي تمشيو تعطيوه ليه فين تيكون عندنا بيان سور في لو ريبرتوار برينسيبال ديال وامب. دونك الا مشينا لبين غتلقاو بي اش بي لا بي اش بي بلا فيرسيون ديالو وغادي تهبطوا تقلبوا على بي اش بي بوين اكزي. ها هو هذا. دونك نورمالمون هاد لو لين هذا هو اللي غتعطيوه باش هو يقدر يلقى بي اش بي بوين اكزي. دونك غادي نعطيو هاد لو لين او كومبلي. Donc هاد لو لين هذا wamp bin anti/php anti/php et la version ديالو على حسب لا فيرسيون اللي عندكم هو اللي غنديرو هنايا php.exe. هو de toute façon php.exe ça change pas donc غيبقى هو لو ميم. دونك شتي هنا لا درت choose a different php.exe from the. دونك هنا غادي نولي نقلب عليه فوالا غتبوينتي عليه ديريكتومون اوفغير غيبقى هو لو ميم. دونك انا ما غنديرش next pour انستالي مي نتوما غادي ديرو next pour انستالي. On a déjà dit la configuration déjà faite. Comme juste pour vérifier ce que vous allez faire, l'exécuter environnement. Donc à dire environnement, et modifier les variables d'environnement système. À cliquer où elle est là. À dire le variable d'environnement juste en bas. À dire la variable système. À dire la patte. À dire modifier et vous allez vérifier. Alors, هو عندي déjà عطاني هنا le composer setup. هو عطاه لي comme dernière variable une fois elle est installée précédée de la version PHP. ها هي كاينه عندي هنايا. دونك غادي ندير un petit déplacement comme ça شتيه. دونك هادو تي انستاليهم ليا هو il les intègre directement avec le composer. Alors باش تفيريفي au cas où كانت une erreur système ولا un truc سيروا les variables d'environnement système باش تشوفوا واش حط لكم les variables ou pas. Alors, نكملوا دابا c'est-à-dire les commandes ديالنا. Alors la commande c'est php هي درناها déjà vu qu'on a déjà ajouté la variable système d'environnement le système. Donc غادي نقدروا نديروا c'est-à-dire la commande ديالنا. Donc zf tool اللي كاين في وسط من
bien sûr PHP يعني le dossier donc نرجعوا ليه هنايا اللي هو هذا donc كاين في وسط من www je peux exécuter la commande donc zftool.var fait une commande سميتها install pardon pas install excusez-moi create project on a سميه ديال le projet ديالي donc غادي نسميه pzend2 par exemple projet zend2 je clique sur entrée pour qu'il puisse créer bien sûr Zend le projet ديال Zend ولا غيحط ليا le skeleton ديال le projet هو تزاد ليا هنايا غادي نتسناه باش يكمل ليا bien sûr la suite. Alors هنايا غيقول لي execute composer.var install in pz2 c'est normal غادي خصني créer les dépendances à l'intérieur donc je vais me déplacer à l'intérieur du projet donc point slash pzend2 une fois à l'intérieur غادي ندير واحد l'update على le fichier donc toujours en php update composer.var alors درت une petite erreur excusez-moi donc c'est php composer.var update donc هنايا il va faire un loading donc de toutes les dépendances qu'il va créer etc donc هنا il va commencer à les installer donc vous avez besoin d'internet pour faire ça c'est comme تكونوا connecté donc updating dependencies donc غادي ندير une petite pause le temps qu'il termine et je reprends. Voilà, il a terminé dans moins de 2 secondes, donc j'ai juste arrêté et repris. Donc, et il a fait un update, là je vais installer, donc je vais continuer. Donc, php composer.var install. Donc là, il a généré le reste des dépendances et des fichiers qu'il va utiliser pour la création des dépendances. Alors, si je vérifie, voici la structure le projet que je viens de créer avec les commandes DOS qui sont bien sûr pas les commandes DOS mais les commandes DL récupérées من zftool.var et zcomposer.var pour pouvoir créer la structure. Donc qu'est-ce qui reste à faire maintenant, c'est de pouvoir utiliser la structure à l'intérieur de Eclipse pour PHP ou n'importe quel éditeur. Alors pour moi en tant que développeur j'utilise Eclipse parce que tu as une visibilité à le projet DLI. Alors je vais créer un nouveau projet PHP et je vais choisir le répertoire projet. Ordinateur, c'est chez l'OAMP. Je pointe et là mon projet pzend2. OK. Next et finish. Voilà. Alors juste après une fois نحطوا ردوا البال الا كنتو غتخدموا بإكليبس يقدر يعطيكم des erreurs parce que là regardez هذا été clignoté parce que il fait encore une lecture donc built-in workspace 48% par la suite غادي يوقف غادي يبدا يعطيكم des erreurs ما تخلعوش ce n'est pas des erreurs كاين juste une incohérence في la lecture ديال la librairie donc هو بالنسبه ليه كاينين des incohérences sachant que ما كاينينش des incohérences pardon réelles donc حنا باش نتاكدوا اش غادي نديرو غادي نمشيو localhost donc slash pzend2 slash public اللي هو le dossier racine on va essayer de tester et voir ce qu'il va donner. Voilà donc skeleton application affiché donc il n'y a pas d'erreur كلشي كاين ça marche très bien. عندي ma base de données qui est déjà créée ok فيها admin email fax nom password prénom téléphone username ça c'est vide fait voilà une petite base de données سميتها arab icom que j'avais avant plus le nom qui est admin ديال la table. Donc باش ندير le test ديالي خصكم عندكم une base de données باش ديروا le test.
À l'intérieur maintenant de l'application, comment ça va se passer, etc. Alors ce qu'il faut savoir, c'est que faire de la structure le dossier public que vous avez ici, ou le dossier d'affichage, ça veut dire flux réel, automatiquement vous devez pointer la public. Si vous ne pointez pas sur public, parce que le fichier index ou les fichiers de traitement spécifique, ou les récupérer. Donc les paramètres comme tout à l'heure, le diapo, ça et ça et ça, le root, le contrôleur et l'action. On le paramètre. Donc on va récupérer grâce à des fonctions PHP, les par la suite les هو تيخدمهم. حنا غادي نهتموا بهذوك لي فونكسيوناليتي منين نديروا لو كور ديال ام في سي غادي نهتموا بهم بيان سور. حنا ديما تندوروا اوتور ديال الام في سي. هانتوما الام في سي هنا pour savoir qu'on parle un seul et même langage. هذا le fichier le dossier public. Alors le dossier vendor اللي هضرنا عليه tout à l'heure qui crée ou là qui fait qui est la racine principale parce que fait toute la librairie. Donc head vendor هذا هو عندي à l'intérieur de la structure. Donc vendor fait toute la librairie principale ديال Zend framework. هو اللي تيريكوبيري منه كاع les classes utilisées et les classes de dépendance اللي هما les autoload class map ainsi de suite. Quoi d'autre? Alors un diff la config, ça c'est pour la configuration générale de l'application. On va voir head le fichier application config à quoi ça sert. Mais tout d'abord, il a indiqué une base de données. نبدا بلا configuration de la base de données. عندي le fichier global وعندي le fichier local. Alors local غادي ندير ليه واحد refactor rename et je vais enlever le point dist. غادي نخليه local.php. OK, très bien. Alors qu'est-ce que je vais faire à l'intérieur ديال global? Alors global va me permettre de dire un paramétrage à l'application d'IELI. Là, pardon, la base de données d'IELI. Je vais le paramétrer. Tous les modules principaux, les paramétrages, sous forme de tableau. Parce que le passage de paramètres entre les modules à l'intérieur de Zend se fait grâce au tableau. Et dans toutes les applications réparties qui ont besoin de sources de données, sous forme de paramètres, pour configurer certains modules ou certaines fonctionnalités, tenduzhom par paramètre par tableau. Array parce qu'il est réparti. On dit les indices, on dit la valeur de chaque indice. Donc, qu'est-ce qu'on dit? Réparti. Alors le premier indice est DB. Je vais utiliser un paramètre DB les DLH. Alors DB, ça va permettre de structurer l'ensemble de paramètres. Et on va voir DLH head les paramètres. Alors le premier paramètre c'est le paramètre driver. Alors je n'ai le driver utilisé. Alors on a le PHP 5 la PDO est le driver qu'on utilise bien sûr comme PHP data objects pour manipuler une base de données. Donc le driver utilisé c'est la PDO. Alors par la suite nous avons besoin d'un DSN. Un DSN, qu'est-ce qu'il va contenir? Domain server name. Qu'est-ce qu'il va contenir? Les paramètres de connexion les renate ou la PDO. Alors je n'ai des paramètres de connexion MySQL .dbname égale arab icom le nom de ma base de données point virgule à l'intérieur host égale localhost. J'espère que je des erreurs de frappe parce que je manque un tout petit peu de concentration. Donc j'espère qu'on a 12 biselem sans aucune erreur. Alors par la suite nous avons besoin d'un manager. Il y a le managing les services de connexion à la base de données. Donc service manager également des paramètres. Des paramètres. Regardez, je suis en train d'injecter des tableaux à l'intérieur de tableaux. Les paramètres, c'est factories, pardon, toujours en tant que chaîne de caractères. Factories, on va voir
l'adapteur de base de données. L'adapteur اللي غادي يخليني انني ندير toutes les manipulations à la base de données. Faites attention ce qu'on appelle l'imbrication, tout simplement, c'est l'imbrication. Donc, les imbrications, ردوا لهم البال لأن يقدروا يدوخوكم à un certain moment. Donc, شنو هي la librairie que je vais utiliser? C'est la librairie zend anti/db anti/adapter anti/adapter وغادي نبوينتي على شنو بغيت نعطيها كوم بارامتر. دونك l'indice plus son paramètre. شنو هو لو بارامتر؟ zend anti/. دونك عطيتها لو سوفيكس. دابا غادي نعطيها لو لien absolu. دونك adapter anti/. adapter service factory. هذا هو لو نون ريال. service factory. هذا لو نون ريال ديالها. وهذا سي فو فولي سي لو سوفيكس باش نسهل عليا هاد العمليه هادي. وغادي نشوفوها حتى في الكونترولر غيعطيني لو ميم تريتمون. كونترول اس. دونك جو في انريجستري. دونك هنا عطاني دون مانيير جلوبال. هادي سي اون كونيكسيون على باز دو دوني دون مانيير جلوبال. ولكن دي فوا عندي اون كونيكسيون على باز دو دوني كي اي ان بو سبيسيفيك. علاش؟ باسكو غادي نحتاج ندير ليها ان مود باس اي ان لوغين. دونك هذا هو لو رول ديال لو لوكال. الوغ لوكال شنو غادي نعطيه comme configuration. Alors regardez bien. Donc on a les deux fichiers. Alors db array غادي ياخد des paramètres. شنو هما هاد les paramètres? Alors le premier paramètre dsn comme toujours, domain server name, qui va prendre comme paramètre mysql db name égale arab icom point virgule host égale localhost. Donc c'est le lien que nous avons tout à l'heure. Mais là ça va prendre un username. Ça va prendre un username. Les rois pour moi c'est root. Et un password. Les rois admin. N'essayez même pas, c'est pas ce que j'utilise comme mot de passe d'habitude. C'est juste pour le test. Voilà. Hada, c'est le paramétrage pour la connexion à la base de données grâce à un username et un password. Donc, qu'est-ce que j'ai fait d'abord? Les autoloads qui va être chargé d'une manière systématique, c'est que atteindre les chaînes de connexion à la base de données. Très bien. Maintenant, شنو application config? C'est tout simplement ce que j'ai expliqué tout à l'heure sur le diapo. شنو قلت لكم؟ C'est que dans la config تتconfigurer la librairie, les librairies, les références vers la librairie et la liste des modules. Alors effectivement, c'est ce qu'on va faire, c'est que on va paramétrer tout ça. Alors عندي هنايا les listeners vers tout ce qui est vendor module, donc c'est les références librairie au fait. Ou عندي هنايا la liste ديال les modules. Donc عندي application comme module à l'intérieur de module qui est par défaut. وغادي نزيد ليه مثلا واحد c'est-à-dire واحد le module que je vais créer. انا غادي نخدم على حساب ce que j'ai préparé à l'avance. Donc project zend admin comme module. Donc حنا غادي نخدمو بهذا le module هذا. OK comme nom. Donc project zend admin. هذا هو le module que je vais utiliser. Très bien. Donc j'enregistre application config. Je vais fermer les onglets. Donc c'est le module que je vais créer. À chaque fois que je crée un module, je dois le lister, faire le paramètre module. Close all. Très bien. Maintenant, je vais commencer à créer mon module. Le module, le dossier qui permet de faire certains traitements. Ça dépend de la catégorie. Maintenant, on va l'admin. Donc, je vais créer un module smito admin. Donc, automatiquement, c'est un nouveau folder. Smito
سمية bien sûr ديال le module que j'ai nommé tout à l'heure project zend admin. finish. هذا هو le module ديالي. شنو غيكون عندي في وسط من le module؟ شنو هما les dossiers que je vais utiliser à l'intérieur du module؟ غيكون عندي tout d'abord new, donc folder. غيكون عندي le dossier config. chaque module خاصو une classe pour la configuration. On va dire so une autre source. Il y a le répertoire SRC, la source des contrôleurs. Excusez-moi, là, j'ai fait une petite erreur. Ce qu'on a là-bas, ce qu'on a la liste des sous-dossiers du project Zend admin. On va créer également le répertoire des vues qui concernent le module admin. Donc, on dit la liste des vues, config et la source. Alors, je vais dire également, on va dire deux autres fichiers. On va dire zoom. Donc, comme module, vous pouvez le récupérer automatiquement. Même application, vous allez le coller. Le projet d'Elcom. Comme module, vous pouvez l'utiliser. D'accord? CTRL C, CTRL V à l'intérieur de Project Zend Admin. Si on l'ouvre, faites attention, namespace, c'est la configuration pour accéder le module. Faites attention, comme le namespace, le répertoire ficain, c'est-à-dire le package, comme application, parce que de la copier-coller. Project Zend Admin, CTRL S. Ok, donc parce que tu as juste un fichier qui permet d'accéder, de paramétrer le module que vous créez. Alors, c'est que des fois tu as des erreurs, c'est qu'ils n'accèdent pas au module. Donc, donc je souhaite que vous utilisez le fichier, la source bien sûr que je vais vous envoyer, que vous allez la télécharger plus tôt. La petite classe qui est autoload class map. انا نفضل انك تكون عندك ديما في لو بروجي ديالك autoload class map. مرة غندير copier coller parce que je veux pas répéter du code pour rien, ça va me faire perdre du temps. Donc autoload class map, vous allez pas le changer. return array, ça permet seulement de pointer le projet dialk. Donc un certain traitement. Donc je l'avais trouvé comme solution un certain problème. Donc pour éviter le problème, sans entrer dans les détails, vous faites un copier-coller de l'autoload class map à l'intérieur de chaque module que vous allez créer. Et si vous tombez dans le problème, je peux vous l'expliquer individuellement si vous me posez la question par la suite. Alors, au niveau de la config, on a un fichier de configuration. Donc, je pourrais vous le montrer par la suite. Un fichier de configuration, donc, radicon indi le fichier module.config.php qui config les vostres applications. Donc, on va le copier et on va le coller post config. Sauf que la configuration l'IFI, ça permet normalement de configurer le module en cours. L'interdem la structure ديال زند تقدر تعرفك شنو باغي تستعمل في هذا لو موديل شنو كيفاش بغيتي تستعملو. alors انا عندي ديجا au préalable هاد la configuration لينا طويله بزاف فيها beaucoup de modifications. donc انا غنشرح لكم par la suite شنو عندنا في هاد la modification هادي et ça sert à quoi plus exactement. donc il y aura la même اللي عندي هنايا CTRL C CTRL A CTRL V parce que هادوك عندهم des traitements un peu spécifiques. bon ما غنحتاجوش réellement. Donc voilà la structure. باش نبدا انا هنايا regardez bien. اول حاجه عندي هنايا في هاد لا كونفيغوراسيون ديال لو موديل اللي هي مهمه بزاف. تنبدا بالكونترولرز. شنو هي لا كونفيغوراسيون que tu veux affecter لهاد الكونترولور ديالك؟ شنو بغيتي تعطيه comme spécification؟ حنا دابا on est en train de configurer واحد le contrôleur ou le module qui est basé à un traitement MVC اللي هو model view controller. وفي هذا الفيشي module.config هو اللي غادي يعطيني هذاك لو تريتمون، هو اللي غيوريني كل حاجه فين غادي تمشي، كل حاجه فين تحط،
comment ça va fonctionner. Donc خصني ضروري هذا البارامتراج ديال module.config نكون فاهمه وكله sous forme de tableau. C'est-à-dire chaque paramètre غيكون عندي sous forme de tableau. Alors غادي خصني tout d'abord قبل ما نكونفيغوري واخا يكون عندي الفيشي نمشي نكريي لو كونترولور. هيدا لي هذا في وسط من لا سورس. الوغ شنو غنكريي في وسط من لا سورس؟ غادي نكريي ان دوسيي بلو نون ديال لو موديول project zend admin. حنا قلنا ديجا كريي لو موديول دونك غادي يكون عنده نفس السميه project zend admin. finish à l'intérieur new folder controller باش يقدر يبوينتي الكونترولور. دونك حنا دابا on est en train de créer le contrôleur à l'intérieur de project zend admin. La structure elle est obligatoire. À l'intérieur, ce que vous allez créer, c'est un contrôleur. Donc, غادي يكون head de contrôleur غادي يكون une classe, tout simplement une classe PHP. Une classe PHP غادي نسميوها admin controller. Next, finish. Admin controller. Donc, head admin controller هي si vous voulez le contrôleur principal dit le module admin, c'est-à-dire اللي شرحنا tout à l'heure qui va faire les interactions, qui va gérer quelle vue afficher et quel traitement exécuter. Donc تيكون عندي في وسط من le package controller. Je vais essayer de faire des traitements, de mettre en place des méthodes par la suite ولكن حتى نساليو من la configuration. Alors شنو هي la configuration الاولى؟ controllers عندي invocables. شنو خدمتها؟ تتقول لك شنو هو الكونترولور اللي باغي تبدا تعيط عليه بارابور لهاد الموديول. alors اللي باغي نعيط عليه انا هو هذا admin controller هو اللي que je viens de créer. هاد الموديول project zend admin le contrôleur ديالو هو admin controller. فين كاين؟ في وسط من كونترولر. ها هو في وسط من لو باكيج project zend admin اللي كاين في لا سورس. ولكن انا بلاصه ما نعيط على admin controller كامله وكلشي يعرف بلا الكونترولور ديالي سميتو admin controller غادي نعطيه واحد السوفيكس اللي هو هذا. هذاك الشيء علاش في الديابو قلت لكم جو مغابيل با كيل ديابو جو بونس هذا قلنا السوفيكس دو كونترولور. دونك هاد ادمين هادي تتعوض ليا هاد ادمين كونترولور اللي هي هادي. دونك تنولي تنعيط على الكونترولور ديالي افيك ادمين وتنخلي ليه توجور لا ميم سبيسيفيكاسيون. دونك هاد الشيمان هو لو ميم اللي غيبقى عندي هنايا sauf que le nom va être modifié avec ça. À l'intérieur du paramètre router. Ça veut dire quoi router? On a expliqué tout à l'heure qu'on a besoin d'un root les WAD project zend admin. Fin كاينين les vues. فين عندي les vues. دونك انا غنعطيها واحد لو سوفيكس باش ما نخلطش ما بين كاع لي دوسي والسميات ديالهم. عندي واحد السوفيكس ديال الروت باش نبدا نبروغراميه وما نعيطش على السميه الغيال ديال لو دوسي ديال لي فيو. غيكون عندي واحد السميه غنعطيها ليها انايا سميتها بروجيكت زند ادمين تيغي ديال 8 ادمين. درت داك تيغي ديال 8 باش نولي نعرف بلا سي لو سوفيكس ماشي السميه الحقيقيه تاع الروت. ديما عندي واحد لا مانيير بور سيكوريزي. الوغ منين هضرنا على الروت حنا غنمشيو نكريو الروت. الروت فين تيكون عندي؟ تيكون عندي في وسط من الدوسيي فيو. غنكري لو روت ديالي هو هذا نيو فولدر وتقدروا تبدلوا السميات على حساب نتوما اش بغيتو ديروا. انا دونك جوست جو تاتون كوم سا بروجيكت تيغي ديال 6 زند تيغي ادمين. دونك انا غنسميه دو سيت مانيير لا كوم سا وفي وسط منه ان شاء الله غيكونوا عندي لونسومبل ديال لي فيو. شنو هما لونسومبل دي فيو اللي بغيت؟ مثلا غادي نكري اون بروميير فيو غادي يكون سميتها index.html donc php html next finish ainsi de suite. donc شنو غيكون عندي فيها؟ غيكون عندي فيها ان تريتمون مثلا ان h3 سميتها index
نقدر نكري d'autres. Donc PHP file غيكون عندي مثلا update.phTML نديرو لها واحد h3 également. غادي يكون عندي فيها update CTRL S. جو كري مثلا واخا ما غنخدموش الصراحه بكلشي لان سي انورم داكشي كتير بزاف. غنكريو delete.phTML next finish et je vais créer également PHP file create.phTML next finish. Alors كل واحدة normalement غادي يكون فيها bien sûr le contenu ديالها avec tous les traitements qu'on souhaite afficher. Donc هادي دابا je suis en train de créer les vues ديال les projets ديالي les vues. ونسيت واحد القضية أنا غادي نديرها لكم دابا سمحوا لي. كان خصني نديرها au début mais bon غادي نحاول دابا نانتيغريها. دونك نكمل بعدا هادي create pour tout ce qui est insert. وهاد لي دوسيي هادو اسكوزي موا ديال هاد لي فيشي بلوتو ديال لي فيو نورمالمون خصهم يكونوا في لا كاتيجوري ديالهم اللي هما ادمين باسكو غيكونوا عندي بزاف لي فيو بوتيتر كي كونسيرن l'admin ولكن répartis sur pas mal de choses. Donc انا هادي غادي نديرهم في واحد لو دوسي اللي غيكون سميتو admin. Donc باش نبقى في une structure correcte. Donc عندي admin يقدر يكون عندي autre chose في وسط من هاد le package admin project zend admin. Donc هادو c'est les vues que je veux afficher اللي هما index, delete, create et update. Et on va voir des actions, comment on va les mettre en place. Alors c'est pour ça que je vous disais que la configuration le module indique project zend-8 admin. C'est un suffixe que je vais utiliser lors du développement. Vous pouvez l'appeler comme ça, P, comme vous voulez. شغلكم هذاك. نتوما تعرفوا كيفاش بغيتو تسميو لو سوفيكس ديالكم. انا سميتو كوم سا باسكو جو في ان بو دو لا بيداغوجي تنحاول نخلي السميات باينين باش ما تلفوش. دونك تنفرق بيناتهم بتيغيت 8 تيغيت 6. اما les options principaux ان الروت سميتو project zend admin دونك slash project zend admin. دونك هذا هو السميه ديال لو روت الحقيقي اللي هو لو دوسي هذا. مزيان. Alors شنو par défaut عندكم comme référence؟ عندنا namespace principal هو هذا pour le contrôleur qui va gérer هاد les vues اللي عندي هنايا. دونك غيكون في الكونترولر سميت لو كونترولر غادي نعطيه واحد السميه حتى هي مخبيه اللي هي هاد ادمين. دونك غادي نخدم بها هنا مي لا رياليتي سي كو سميتها ادمين كونترولر ولكن دابا وليت تنخدم بلي سوفيكس pour la sécurité. Donc c'est admin. Smith la méthode principale, Smith a action. Action c'est des méthodes. Alors là, les actions ce sont des méthodes qui appellent des vues. Maintenant l'action index va appeler la page index. L'action update action va appeler update, ainsi de suite. Plus may terminate fait واحد si vous voulez la structure d'expression régulière et de structure régulière. شنو هي le format ديال هاد les paramètres qui vont passer en HTTP. Alors root va passer sous cette forme là. Le contrôleur suivi de l'action suivi d'un ID au cas où كان عندي un ID. Donc ديما عندي الكونترولور عاد l'action. Donc هادشي اللي غيكون من بعد من الروت. ديما الكونترولور من موراه منه لاكسيون يقدر يكون سلاش اي دي كما قلت لكم تو تالور. دونك عندي هنا دي زيكسبرسيون ريغوليير وكل حاجه كيس كيل اكسبت. هنا مثلا لو كونترولور اكسبت هاد لاكسبرسيون ريغوليير، لاكسيون اكسبت هاد لاكسبرسيون ريغوليير et l'ID ne peut pas accepter les lettres et les caractères spéciaux. Donc il accepte du 0 à 9, pas plus. غنلقاو view manager. View manager c'est si vous voulez le paramètre qui gère هادوك les templates ديالنا les tout simplement les vues. فين غادي يلقى هو les vues غيلقاهم في هاد لو دوسي هذا. حنا عطينا لو chemin absolu باش يوصل لو دوسي vue اللي هو هذا.
ou le package vue. Donc project zend admin, c'est toujours le suffixe qui va nous renvoyer vers le directory. Le directory va récupérer une fois la page index a été appelée. اللي هي هذه راه il a été défini هذا الداير. donc il a été défini. donc ولينا تنعرفوا شنو هو le répertoire racine. donc تنوليو تنخدموا به قبل من لو شومان عاد تنكونكاتينيو بلو بوين مع لو شومان ديالنا اللي هو هذا يعني فيغ لو باكيج كون فو. دونك هنا تنبوينتيو على لو باكيج ديال لي فو. دونك بروجيكت زند ادمين غيكون ان سوفيكس وهاش غنعطيو ليه السوفيكس باش نوليو نعيطو على لي تومبليت ديالنا اولا نعيطو على les vues ديالنا. donc هنا راه ولا déclaré ما تنساوش project zend admin. donc c'est seulement un suffixe, c'est pas un répertoire réel. donc un suffixe يعني بحال قلتو un pseudo ديال هذاك le dossier. très bien. alors maintenant le contrôleur ديال l'admin, le contrôleur اللي غيولي يعيط لينا على هاد les vues هادو. شنو غيكون عندي في هاد le contrôleur هذا؟ شنو غادي نعطيه؟ alors عندي tout d'abord je dois spécifier namespace. le namespace ديال le projet. donc project zend admin هو l'emplacement ديالو anti/slash controller. project zend admin controller. donc j'essaie de relire باش ما نغلطش. alors qu'est-ce qu'il va utiliser? use zend anti/slash, il va utiliser mvc anti/slash controller. voilà راه غادي معايا تا هو controller abstract. ما نقلب عليها اكشن كنترولر ها هي. دونك ما غنحتاجش بون جوست اكشن كنترولر qui va appeler les actions ديالنا اللي هما les vues. alors il utilise à chaque fois ندير user il utilise zend anti/slash view anti/slash model anti/slash view model point virgule use zend اصبعت بروغراما ولا user zend db anti/slash table gateway. هاد gateway permet de se connecter là-bas la table. donc ça permet de récupérer bien sûr tous les accès. سمحوا لي je commence à déconner le clavier. donc zend db table gateway, c'est ça, table gateway. donc voilà, donc c'est la classe qu'on va utiliser. j'espère que j'ai rien oublié et que je suis toujours concentré. très bien. donc هذا هو l'essentiel. alors بالنسبه لا classe ديالي bien sûr elle est nommée admin controller. هنا ما نقدرش نخدم بالsuffix parce que c'est pas le nom de la classe. donc qui hérite du noyau abstract action controller. donc c'est pour ça que je vous dis qu'il est très important انني ندير هذاك le cours ديال MVC parce que تفهموا فيه هاد les principes. alors private غنديكلاري واحد لا variable غنحتاج فيها par la suite غنحتاجها على ود لا base de données. pardon private dollar admin table هي اللي غنولي نريكوبيري منها la table admin donc pour les traitements. donc hein, tu m'as regardé que le contrôleur il est en train de se préparer pour manipuler ma base de données. alors أول action غندير هي public function index action. donc هاد index action elle est automatique. شنو هي index action؟ automatiquement غادي يقلب على واحد لا فيو سميتها index. systématiquement غيقلب على واحد لا فيو سميتها index. كانت سميتها update action غيقلب على واحد سميتها update. سميتها عزيز action غيقلب على واحد لا فيو سميتها عزيز. selon bien sûr la configuration اللي درنا ليه au préalable باش ما نزيدوش من ريوسنا. donc selon la configuration اللي درنا هنايا les suffixes qu'on a déclaré ici. alors return new view model. donc view model tout simplement تعيط لي على le modèle ديالي تحيد لي l'action تعيط لي على index.html. donc هذه هي la technique utilisée. ندير واحد كنترول اس.
Donc normalement si on appelle la méthode هادي وغير retourner ليا la classe view model qui va charger l'index, normalement c'est يعطيني هاد le contenu هذا في la page ديالي. Alors شنو هو le contenu؟ هنا درت un petit test donc ça marche. Donc public غادي ندير هنايا user pardon. Donc la racine شنو هي project zend admin اللي هو الروت slash le nom ديال le contrôleur اللي هو admin slash index اللي هي l'action que je veux utiliser. entrée غيعطيني le contenu ديالي. دابا ما تديوهاش في التومبليت انا نوريكم فين تموديفيوه. هاد لونطيت اللي برزطاتكم وهادي اللي برزطاتكم هنايا انا غنوريكم كيفاش تبدلوها، كيفاش تبدلوا الكونتوني ديال التومبليت ديالكم. مي ردوا معايا البال هادي بعدا هي الاولى باسكو لي بلوز امبورطونط. دونك سولمون لو فيت دابلي هاد لا ميثود موديل فيو كونترولر عطاني هاد لو كونتوني هذا انتغراه ليا في التومبليت. فين تانتغرات هادي؟ انا غنديكم فين تانتغرات. الا بغيتو تشوفوا فين غتمشيو لابليكيشن اللي هي فيها داك لو سكيليت برينسيپال د لا باج وغادي تمشي اسيدي فيو layout.html. فوالا هذا فيه هذاك اللوغو اكسيتيرا. هاد لا فاريابل كانتنت هي اللي تتافيشي ليا فيها لو كونتوني كو جي ابلي. دونك هنا تقدروا تبدلوا اللي بغيتو ديروا لي موديفيكاسيون كو فو فولي. دونك سا فا ريان شونجي كاع. دونك غادي تبقى تتبدل. دونك انا اللي خص يكون عندي هو هاد الكانتنت يكون عندي في وسط من اون ستركتور سبيسيفيك. دونك هنا بلاصه ما ندير زين تكنولوجي ال تي دي غادي ندير اسيدي باي اي تي اكسبيرينسز. الله يستر الامور غادي ندير هكا actualiser by IT experiences all right reserved. الله يسر الامور. فوالا دونك تقدروا تلعبوا على layout.html تبدلوا لا ستركتور et vous pouvez appeler les fichiers CSS ديالكم sans aucun problème. كلشي عندكم دونك في l'application sauf que واحد المسألة هاد لي سي اس اس ديالكم اكسيتيرا راه ما عندكمش مع ابليكاسيون. فين كاين لي سي اس اس؟ كاينين في البابليك ها هما. الا عندك شي سي اس اس حطوه هنا في لي فيشي داكسي بوبليك اللي هما هادو. لو ريست ماشي اكسي بوبليك. هادشي هو لي اكسي بوبليك تو سكي كوتي كليون جي اس اكسيتيرا عامر بالبوستستراب جي كويري لي بلوجين كيل فا يوتيليزي. دونك اون ا بارلي دو بوستستراب tout à l'heure. فوالا باش تركزوا معايا شي شويه. اوكي الو مشينا سيدي ادمين كنترولر. حنا باقيين في الادمين. شنو هما لي زاكسيون اللي عندي؟ بابليك فانكشن اندكس با اندكس باردون ابديت. وحنا غنخدموا على ديليت بعدا. نديرو ديليت اكسيون return new view model وندير quelques petites modifs. انا ما عرفتش علاش نكتب دونك je peux faire des modifications. update action view model control s. اش اخر باقي لينا؟ create action. très bien. نجي لهنا نبدل اسيدي لاكسيون ديالي toujours en pointant على لو ميم كونترولور. غنعيط على update غيعطيني لا باج ابديت. انا عيط على كرييت غيعطيني لا باج كرييت. غادي نعيط على ديليت غيعطيني لا باج ديليت. toujours en gardant le header et le footer et en changeant le contenu. هذا هو la force ديال le MVC. on n'appelle plus les pages directement avec l'extension et le nom de la page. donc c'est le contrôleur qui s'occupe de l'appel du contenu. زيد اسيدي on souhaite paramétrer la page index باش تجيب لي دي دوني من لا باز دو دوني. عندي واحد لا باز دوني سميناها سي فو فولي قلنا سميتها اراب ايكوم. اوكي انا خصني شي حاجه اللي غتجيب لي دوك لي دوني من لا طابل ديالي. alors je vais préparer واحد لا petite méthode qui va récupérer la table. alors غادي نسميها public function get admin table. هاد لا طابل هادي هي اللي غتولي تريتورني ليا لي زوبجي اللي فيهم لو كونتوني ديال لا طابل. الو if غادي ندير واحد لو تيست. شنو هو هاد لو تيست؟
différent de this admin table. Vous allez me poser la question, شنو هي différent de this admin table. Alors là quand l'objet ne retourne pas un contenu, là كان عامر ما غنديروش لو تريتمون. إلا كان خاوي غادي نديرو لو تريتمون باش ما نبقاوش اشاك فوا تنسورشارجيو لي دوني من لا باز دوني. D'accord. $this admin table égale new table get way table getWay, donc c'est la méthode, la classe اللي عيطنا عليها tout à l'heure. À l'intérieur ديالها غنصيفطوا لها des paramètres. شنو هما هاد les paramètres اللي غنصيفطوا لها في le constructeur. Le constructeur غادي ياخد السميه ديال لو كونترولور tout d'abord pardon السميه ديال لا طابل tout d'abord. $this get service factory pardon service factory service locator اللي غادي يجيب ليا لا طابل ويسبيسيفيها ليا وغادي بوينتي وغادي نجيبو واحد لا ميثود شنو سميتها لادابتور. وغادي تفكروا ليا دابا هاد لادابتور مين جبناه زند انتي سلاش دي بي انتي سلاش ادابتر انتي سلاش ادابتر. الى عقلتو في هاد لوتولود مشينا درنا سيدي في الجلوبال واحد البارامتراج تيعيط ليا على لادابتر سيرفيس فاكتوري ياك لو كونستركتور ديال لادابتور سميناه اش ادابتور. عطينا واحد السوفيكس. الوغ هذاك لو سوفيكس اللي عطيناه هو اللي غادي نخدمو بها سيدي هنايا لو كونترولور، يعني هو اللي تنخدمو بها شاك فوا. مزيان. بوان فيرغول هنايا ما نساوهاش مهمه بزاف. دونك هنايا ولا عندي ان اوبجي كو جو روتورن كو جو كري اللي هو ادمين تيبل اللي هو لا فاريابل ديالي اللي عندي هنايا اللي كرييت غنحطيت فيها لوبجي ديال لا طابل. كيس كي سوفي il suffit maintenant de faire واحد ريتيرن على ادمين تيبل لا فاريابل. اشاك فوا بغيت هذيك لا طابل سميتها ادمين غنعيط عليها. دونك درنا سوا ديزون خدمه الموديل هنايا. خدمه الموديل درناها في هاد لو بوتي كوان get admin table. وغادي نشوفوا هاد اون مانيير بوكو بلو سامبليفي في لو كور ديال لو ام في سي. ملي غنصاوبوها بيدينا وغنعجنوها بيدينا غنوليو نفهموا هاد لي ديطايات. اوكي دابا حنا بغينا انجيكتيو لهاديك الاندكس نانجيكتيو ليه دي دوني اللي غادي افيشي ليا. عطيني واحد افيشاج مثلا انجيكتيو ليه واحد لا ليست ديال دي دوني اللي غيتافيشاو. شنو نانجيكتيو ليه؟ اري غنسميه روسيت. غنسميه روسيت. شنو غادي ياخد؟ غادي ياخد $10 get admin table select. Regardez دابا دوز اون requête لهداك لوبجي admin table. هاد لا ميثود دابا get admin table ردات ليا دارت ليا ريتيرن ديال هاد لا فاريابل ça veut dire لو كونتوني تاع لا طابل. انا لونسيت لها اون requête اوتوماتيكمون فيكو عرفوا بالله لي دو تيب طابل ودرت لي اون requête select. دونك غادي ريكوبيري ليا لو كونتوني ديال لا طابل كامل وغادي ليه واحد السيليكت هو اللي انجكتيت دابا انا سو فورم دو طابلو سميتو روسيت سي فو فولي لانديس ديالو هو الروسيت وهو اللي غادي نافيشي بيه لي دوني فاش فينا فيو هاد اندكس اكشن اللي هي هادي. نشوفو دابا الكونتوني ديال اندكس اكشن شنو غادي يعطيني. حاولوا اننا نتريتيو ان بو le contenu, نجيبو دي دوني etc. Très bien. غادي نكري واحد لو طابلو رابيدمون باش نخدم انا بيان سور
بالبوستراب خصني افيشي بلي كلاس اللي هو طالب ليا اوبليغاتوارمون تي ار. الوغ شنو هما لي زانديس ديالو؟ هاد الطابلو غادي يكون عندي فيه ايدي ادمين، غيكون عندي فيه également name admin، وغيكون عندي فيه ايميل ادمين. غادي نجيب كو هاد لي دي ولا ادمين لو نيم ديالو اكسيتيرا. الو غادي ندير في لا سويت اون بوتيت بوكل اللي غادي تريتي ليا لو كونتوني اللي غادي نجيب من هذاك روسيت اللي انجكتها ليا انجكتها ليا سي فو فولي لو كونترولور. الوغ دولار روسيت اللي فيها لي دوني as $row, c'est-à-dire il va faire un petit tour tant qu'il affecte le row راه تعطيني la boucle. Donc هادو c'est les bases de la programmation. Donc غنديروها d'une manière un peu classique. غنسدو هنايا la collade pardon la directive وغادي نحلو هنا une directive باش تكون عندي une boucle complète فيها شويه HTML وفيها شويه ديال le PHP. TR donc يدير لي بوكل على هاد لا بارتي هادي HTML. TD وغادي ندير ان بوتي تور ايكو $row ديما كونترولي سردو البال اللي يمشي لكم لو كونتوني ID admin بوان فيرغول. زيد اش اخر عندي في هاد لا طابل هادي $row. دونك هادي غادي نجيبها سو فورم دوبجي، وهادي غادي باش نوريكم لي دو تيب، يا اما نجيبها سو فورم دوبجي بحال هاد ايدي ادمين، يا اما تنجيبها سو فورم دو ستادير دو شون. عندي لي دو بوسيبيليتي وكلهم اكسيسيبل من هاد الروسات، ما نحتاجش شي ان تريتمون سبيسيفيك. دونك عندي لي دو بوسيبيليتي. ايميل تي دي غادي نزيد واحد لي دو بوطون، غادي يكون عندي ايديت بياف، وغيكون عندي سي جو مي رابيل بيان ديليت. الوغ كل وحده عندها واحد لو تريتمون ديالها بيان سور، اللي ناقصهم يكونوا نورمالمون دي ليان هيبر تكست. نورمالمون خصهم يكونوا دي ليان هيبر تكست، حنا غادي نردوهم دي ليان هيبر تكست. الوغ رجع الاندكس كوم اكسيون. فوالا ها لو طابلو il a été appelé créé plutôt وانجكتا ليا فيه لي دوني ديالي. ليدي شكون كاين في هاد لا طابل؟ فلان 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 اي هاد دو بوطون اديت et delete. Donc c'est le seul enregistrement les indif la table, donc à affiché ليا en toute simplicité. D'accord. Alors comment activer d'abord edit يعني باش ردوا ليا hypertext ويمشي ويسوبريمي ليا اكسيتيرا. دونك حنا ما بقيناش نخدموا بهذيك لا ميثود كلاسيك ديال غادي نبقى كل ساعه نديبلاصا باش يحيد ليا مثلا نمشي لواحد لاباج اللي غتسوبريمي ودير ليا عاد الريديريكسيون وترجع ليا. دونك داكشي ما غنديروش. Donc غتولي عندي une technique un peu plus spécifique. Donc عندي un lien hypertexte اللي هو le A، عندي href خصو يعطيني un lien، متفقين. alors le lien شنو غادي ياخد؟ غياخد ديجا واحد لو كونتوني اللي هو PHP. شنو هو echo؟ شنو هو لو réel؟ كيفاش غادي نريكوبيري avec Zend؟ regardez la technique avec Zend. this URL. donc toujours je pointe URL. Alors, l'URL, qu'est-ce qu'il va prendre? Le paramètre URL, qu'est-ce qu'il va prendre? Premièrement, le premier paramètre, project zend admin. شنو قلنا؟ suffixe
ديال الروت اولا باش نعرف فين غادي نمشي. سلاش ديفولت نورمالمون غادي تصيفطني يعني l'index toujours la première page default الا رجعتوا الكونفيغوراسيون ديال الموديول غتلقاو الديفولت هنايا la configuration ديال default ici toujours elle va prendre واحد يعني واحد la structure qui est par défaut. Suivi. Donc structure par défaut suivi. Des paramètres li huma controller qui va prendre comme valeur Smith le contrôleur اللي هو l'admin سمية ديال l'action اللي هي delete je veux supprimer وغياخد un paramètre سميتو ID. شنو غادي ياخد؟ bien sûr غياخد le champ ID. Donc $row le champ ID admin. Donc ستينا لي بارامتر ديالنا كاملين عندي جوج هنايا جوج donc juge point virgule. Voilà. Et je peux même rajouter quelques petites options comme par exemple la confirmation on click égale quelques petites confirmations JavaScript qui retourne return confirme. نديرو ليه مثلا حنا ما نقدرش نخدمو هنا بسميتو نديرو ليه supprimer juste pour tester question مثلا هكا juste un paramètre et donc une méthode on click qui retourne la confirmation de la suppression. اخا الا كليكا شنو غادي يوقع دابا؟ دونك غادي ياخذ لا ستركتور ديال الروت بار ديفو وغادي يصيفط ليا لو لين غياخذ لي بارامتر سويفون خاصو يمشي لو ريال يعطيها سميه الكونترولور اللي هي ادمين متبعها لاكسيون اللي هي ديليت ومتبعها لاي دي. سا في دير كوا سي كو هنايا خص تولي عندي اش غنكتبها بيدي admin slash delete slash 1 هذا هو لو لين اللي خص يولي عندي. فهمنا؟ دونك نرجع الاندكس خاصها ديليت هادي ريغاردي اون با هنا شوفوا في هاد البلاصه هادي في البا ديال النافيغاتور ريغاردي شنو غيكتب ليا admin slash delete slash 1 il a construit l'URL وخدا لا ستركتور بار ديفو ديالو اللي هي بروجيكت زند ادمين سلاش ما كتبتهاش انايا هو جابها بار ديفو. علاش؟ باسكو عطيناه ديفولت. الوغ لا كليكينا نورمالمون ما عنده ما يعطيني غيعطيني جوست لا كونفيرماسيون مي ريان نو فا سباسي غيمشي لديليت مي سا سباس ريان نو سو باس. علاش؟ الى بوانتي في لو ريال ديال ديليت رجع غنلقى توجور لوتيليزاتور. دونك غادي خصني نمشي رجع l'admin controller ونمشي للديليت ونعطيه ان سيغتان تريتمون اللي غادي يخليه انه يدير لا سوبريسيون. الوغ شنو هو؟ دونك دولار اي دي تو دابور اللي خصني نريكوبيري لاي دي ديالي. كيفاش غنريكوبيريه من لو ريال؟ دونك عندنا اون تكنيك زند this params
وغادي نريكوبيريو from root id. دونك غادي نجيب البارامتر id. غندير دابا if ان بوتي تيست ديالي دولار id. خص يكون عندي لايدي ديما كاين. دونك عندي في une valeur if dollar id this. Donc get admin table pour bien sûr exécuter la requête d'ILI, donc comme tout à l'heure. Get admin table. شنو la requête cette fois? C'est delete. Alors le delete شنو غيكون عندي فيه comme paramètre. ديما حنا تنخدمو بالبارامتر. غيكون عندي deux choses. par شنو هو الوير ديالي هو l'id admin وها لا فالور ديال هذاك l'id admin اللي غادي تسوبريمي ليا. وير id admin ايغال id. دونك هنا خصني نعطي هذا لو بارامتر هذا. اوكي الوغ هنا خصني واحد بوان فيرغول. ابري كيس كون فا فير؟ غادي نديرو واحد لا ريديريكسيون. دونك ما غيبقاش عندي فيو موديل هنايا ما نحتاجهاش باقي. مي غندير ريديريكسيون لان خصني نرجع لاباج اندكس ماشي يصيفطني. الا درت فيو موديل غيصيفطني لاباج ديليت. انا بغيت نرجع لاباج اندكس بور فيريفي. دونك ريتيرن دولار 10 redirect to root. alors شنو هو الروت عندي هنايا؟ zend comme toujours zend project admin slash default. par défaut شنو غيكون عندي فيه؟ راه هضرنا توتالور قلنا شنو هو. دونك array فين غيصيفطني controller بحال فاش جي كونستروي لو ريال. سي ان بو لا ميم شوز. خصني نعطيه الكونترولور اللي هو admin toujours virgule action l'action هي index. دونك هاد المره غنولي نمشي لاندكس ماشي غادي نمشي delete بحال قبيله فاش عطاني delete. دونك هنا غنمشي l'action. donc point virgule j'enregistre. donc ça permet de se rediriger juste une fois il supprime il va être redirigé. donc غادي ندير واحد l'actualisation ديال l'index. غنكليكي على delete supprimer. ok. هنايا on a un petit problème. zend project admin not found. chose qui est très normale parce que m'indique zend project. bon parmi les erreurs اللي قلت لكم انا tout à l'heure je peux faire des erreurs. donc c'est project zend c'est pas zend project. donc هنا دار une erreur ديال trace root. donc هنايا عندنا هاد 3 root stack. donc parmi les exceptions نلقى le root n'est pas correct. donc with name zend project. donc le suffixe n'est pas correct. donc c'est project zend. chose qui est correcte normalement c'est zend project en anglais mais bon j'ai choisi de mettre ça au safi. donc je vais actualiser encore une fois. غادي نرجع l'index supprimer ليا parce que ça a été déjà exécuté. bon غادي نعاود ندير واحد l'actualisation هنايا في la base de données. je vais actualiser donc 3. donc email bon tatatat.com. donc ما عندي حتى شي حاجه هنايا n'importe. excusez-moi je vais écrire n'importe quoi juste باش نعاود نوريكم تاني لو تريتمون. هادي ما نحتاجهاش. donc غادي نعاود confirmer donc apply finish. donc عطاني l'id 2. donc je recharge index les nouveaux données. donc delete je confirme ok et ça va être supprimé parce qu'il a été redirigé l'index. donc grosso modo هذا هو zend. je pense بالليكم بالله c'est pas très facile, c'est pas très simple. j'ai fait le grand maximum, j'ai fait de mon possible باش نقدر نsimplifier هاد la petite base. ما درناش كاع les requêtes mais j'espère انكم vous allez essayer de préparer avec ça توجدوا ريوسكم انكم par la suite je vais balancer d'autres cours beaucoup plus avancés. مازال Java 2E ما ساليناش باقي beaucoup de cours très avancés. beaucoup de choses on va les faire mais avant ما ندخلوا لزند avancé avec des requêtes etc. نحاولوا نقراو شويه ديال MVC ensemble
باش نوجدوا ريوسنا. دونك اون اتوندون انني بوبليي لي ام في سي اسي انكم توجدوه شي شويه وتحاولوا تافونسيو فيه. دونك فوالا. دونك غروسو مودو بون كوراج. بون كوراج، الله يوفق الجميع. سمحوا لي encore une fois على لو روتار ديال لا فيديو. راه جو في اسيي quand même de récupérer دابا شويه بشويه. دابا راه بديت جو m'installe de petit à petit في le bureau Bridge Value. Les formations ça se lance, donc je suis toujours à votre disposition. شوفوا وقت ما بغيتوني انا كاين موجود. contactez-moi الى محتاجين لي فورماسيون bridgevalue.com. donc bridge-value.com راه غتلقاو فيها toutes les formations qui sont en cours اللي تقدروا ديروا فيهم les inscriptions باش توليو fort et solide en développement informatique et d'autres modules. Donc, bon courage, je reste à votre disposition. Ciao ciao et à la prochaine épisode. Au revoir.